Apo ko, Pak? Apo sia? Adat kamatian ko, Pak. Di nagari Gawang, Pak. Yo, Pak. Kini kan kito kamatian mah. Nah, tapi nan sabalum-sabalum kan, yo, kito mah tamasuak nan panyalanggara juo kan, Pak, tu. Jadi kan ado namonyo kok sahari mati sampai alek sadakah. Ah, cubo Pak urai. Penyelenggaraannya. Ah, penyelenggara. Cubo Pak curai papa tu. Kan ndak ado urang mati. Urang mati tidak ado baradat lah. Awak nan iduik nan baradat je. Adat boleh tu lah sebenarnya. Awak nan maadat kan urang mati tu lah. Kalau urang mati tu bila rasai lah. Kalau mati kan memang jaleh-jaleh. Baso ado fardu kifayah. Ya. Cuma Tuhan yang menyuruh melalui Nabi awak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekonomi inyo. Kito kau kan sarupo itu. Nyo nan kok nyo kau kan sarupo itu ado fardu kifayah tadi, dek karano ado sejarah urang mati nyo lah itu. Urang mati partamo di dunia ko itu Habil, anak Nabi Adam. Ya. Bacakak Habil dan Habil palakaro si Iklima, yaitu saudara kembar daripado Kabil. Harusnyo si Iklima ko saudara kembar Kabil, harusnyo nikah dengan Habil. Tapi si Kabil kanai ati lo ka saudara kembarnyo tu. Makonyo bunuah dia. Ilang aka. Nyo agiah contoh di Tuhan melalui buruang gagak. Ya. Cakak buruang gagak, mati sikua. Ya. Nyo kali kuburan di ateh tanah, buruang gagak nan sikua nan iduik nangko. Ya. Nyo kuburkan. Nyo kuburkan kawan. Nyo tiru itu di Kabil. Mako, balanjutlah sampai kepado disempurnakan caro penyelenggaraan mati tu. Sallallahu alaihi wasallam. Di awak, nyo kameh pulo di adat. Fardu kifayah memang lah Nabi nan nyuruah. Melalui Nabi, yang disuruh Tuhan melalui Nabi. Di fardu kifayah, di apo, di adatnyo. Dek karano kito urang agamo Islam, tantu dak pakai, dak bak model urang agamo lain, ya kan? Ya. Agamo lain tantu pakai tando tambah, oke. Kurang, ya, tantu dak, ya kan? Mako diaturlah oleh adat. Baa kok adat ngatur? Karano itu salah seorang daripado kaumnyo nan pai. Dan kaumnyo tadi nyo kaum sia? Nyo kaum ndak lah sumbarang urang doh. Inyo urang bajinih. Inyo urang bagala. Inyo urang punyo. Punyo arato, punyo sako, punyo rumah gadang, punyo pandam bakuburan. Mako, inyo sabananyo penyelenggaraan sacaro adat tu penyelenggaraan baso den ko dak sumbarang urang. Itu sabananyo. Ya. Mako dikaukanlah. Ado duduak-duduak jolong kamatian kalau kito mangaukan di Gawang. Buruak baamburan. Kok elok tantu baimbaukan. Kaba buruak baamburan, kaba elok baimbauan. Baimbauan. Tibo di kamatian kan baamburan. Baamburan tu. Takajuik tu. Nan kok batakajuik karano dek karek awak. Sudah tu, mako dikaukanlah. Kalau pado umumnyo laki-laki di rumah anak. Di rumah anaknyo mati, kemudian duduak di sinan, di ma baliau ka dikuburkan, ditanam. Palakaro lah indak bako jo mamak jadi. Di pihak awak. Nan kato indak bako, anak den. Ya. Nan kato ande, anaknyo. Kato ande, den nan manganduang. Ya. Jadi, itu sabananyo tu kan, apo yo, bantuaknyo nan palakaro, tapi sabananyo kan baik tujuannyo. Ya. Tujuan-tujuannyo, artinyo kan samo memiliki. Samo memiliki. Berarti kan ndak mati buruak namonyo tu. Nah, itulah nan diduduakkan masalahnyo. Jadi, sabalum duduak-duduak niniak mamak, kan di siko kacaunyo awak. Lah mati balo, balo curang karangan nakal, curang dak siap untuak mati nyo urang tu. Kadang-kadang urang kesal awak dengan urang tu. Urang mati ko apak ko, rumah ko apak den nan buek, ko mah den sakolahkan dek apak, den sadolah apaknyo. Nyo lah nak mangampu apak yang di sinan sadolah. Dan kadang-kadang si bapak ko, iyo dak lo ado bagi apo nan kanyo tarimo dek kamanakan nan elok. Kan iyo di siko lo malang. Mako, itu tu dikesampingkan itu dulu. Tetap iko ko adolah dunsanak awak mati di rumah urang. Kato si mamak, kato si kamanakan tadi. Mamak den tu mah. Di sinilah fungsi niniak mamak ko untuk manduduakkan. Duduak-duduak niniak mamak untuk manduduakkan. Manduduakkan iko. Mangaratinyo salaku anak, tahunyo salaku kamanakan. Barasa karajo niniak mamak ko. Akhirnyo, buliahlah ditanam di kok tampek bako, mako sapakaiklah di sinan. Kok tampek, apo, ka tampek inyo, pun baitu pulo. Tampek dek bako nan tu kesepakatan sabananyo, kesepakatan kaum dek bako sabananyo, bukan kesepakatan bapaknyo sabananyo. Ya. Dalam kaum dek bako tu, sabuik sajolah bak model di Jirek Gadang, ya. Jirek Gadang tu ado kaum manti, ado kaum pangulu. Di dalam kaum manti tu pun ado lo kaum Delo Kayo, kaum Bagek Sampono, kaum Alek Cemano, kaum Delo Sutan. Itu kan semua, itu kan kaum besar sinan tu. Bisa kito mambawa anak kito sajo sorang kini? Contohnyo anak Tuk Haji Sampono atau anak Delo Kayo, bisa manggaleh Delo Kayo mambawa kini sorang? Harus ado perjanjian inyo di antaro inyo di kaum manti semuanyo tu dulu. Sepakat ndak kalian jo den tu mambawa anak den dok kamari? Eh, iyo, Mak, iyo, Kak. Baru kok bisa bakubua di pandam pakuburan kaum dek bako. Dak manyapo den idak seperti itu. Ai, pangulu parasaian, tapi baitunyo manampalak dek bako salah saurang. Apokoh kito sanang lalok di sinan? Ah, itu, memang itulah kewajiban peran daripado niniak mamak tadi untuk mangatur itu. Sudah tu, duduak itu, mako bakarajolah. Dulu kan urang kan bi mambawa kapan, mambawa sabun. Tapi ruponyo banyak kajadian ko labiah tak sadang. Ya. Kapan balabiah ka dipangahkan, jadi kain basah namo leh. Itu pun payah juo, mako ko kain basah ko kapan sano balabiah. Payah juo nyo mako itu. Mako barapeklah Angku Datuak samo-samo tahun 86 tu mulai. Sapakaik kito mambari namo Tangiang Bapujuak. Ya. Kodaknyo Tangiang Bapujuak ko sabananyo kan dak batulih, tapi dak lo ditulih, dak lo enak. Baa lo nyo si pangka tako manarimo, dak tahu sia nan baragiah dek kan. Mako ditulihlah namo urang jadinyo. Jadi jaleh. Bukan artinyo balomba. Bukan balomba sabananyo. Tapi artinyo laporan dari anak ka bapak. Inyo manolong manyalanggarakan baik. Iya. Sababnyo, iyo mamang dak ado nan pere. Iya. So mati sudah pere. Tuh, babalikan kapan. Iya. Kok ka dibuek, busuak juo bangkai ko jadi. Jadi, nyo bantulah di urang-urang tadi, hablum minannasnyo tadi. Nah, mako tajadilah Tangiang Bapujuak. Jadi, kok nan kok tulih misalnyo, Datuak Tananu 5.000, Datuak Tanyiak 50.000. Ndak ado nan kacik ati bagadang ati di sinan tu. Ya, mungkin nan kok 5.000 itu mampu. Jadi, di siko pesan tersiratnyo, Pak. Ado pesan tersiratnyo di siko. Atau pesan tersirat tu baitu. Yo, kito batanggung jawab sadonyo dalam hal iko tu. Iya, untuk meluruskan. Iyo, batua kecek Apak tadi kan. Di karano, yo, kito baranak bapak, apak nan pai kan, babaolah kapan sabanyak antahlah. Laki balabiah dak sadang. Nah, tapi mungkin diraso-raso bapak dakok bana tu, yo kok agak balabiah lah pitih. Kan baitu. Iya. Tapi pado intinyo, kito basamo-samo dalam penyelenggaraan iko. Dan iko yo, ko perlu kito lestarikan, kito pertahankan salamo-lamo. Nah, itu. Jadi pesan tersirat mukasuik maliputi takok, mungkin hubungan pribadinyo timbang lamo barangkali. Ado kakaknyo, nyo sadarah lo jo urang ko barangkali. Iya. Atau bininyo nan bakarik jo urang ko barangkali. Iyo, hubungan salagi iduik katiko itu pandai, pandai samo pandai, mako dengan nilainyo bagi pitih lebih tadi, itu sabananyo dinyo tu kecil baru, karano alun ka tabaleh jo. Alun tabaleh dah itu. Memang ado pesan tersiratnyo sarupo itu. Tapi tu sampai kini kito samo tahu, ndak ado yang mahino dah. Akhirnyo nanti buku ko dibalik-balik oleh keluarga ahli musibah tadi. Si anu sekian, sato pulonyo si anu 5.000, padonyo iduiknyo salamo lerek. Jadi, ado raso kasihan. Padi, kok nyampang tibo lo dek urang tu, nyo tibo lo dek kini. Iyo. Nyo baleh lo itu. Artinyo kan julo-julo sabananyo. Tapi kan tidak ado tuntuik-manuntuik dalam itu. Ndak ado tuntuik-manuntuik. Kok Oh, si anu magiah 5.000, bisuak tibo di nyo magiah 5.000, kan ndak ado itu. Bahkan mungkin labiah magiah. Alun tantu lai. Kiro lah mati, asa kiro kurs batuka kan? 5.000 tu kiro manjadi 500 juta kan? Ndak bisa sanggup. Dia masih menyesuaikan jo keadaan. Ado itu bako kok nyampang ado hal ihwal, ado tentang masalah jumlah barangkali palakaro tentang ka dipangakan pitih nangko. Di sinan kepiawaian niniak mamak tu ngatur itu. Jadi, ndak bacakak lah, eh, ko kan kakak den. Kakak den ko salamo ko jo den balo nan sayang. Ko pitih ko di den doh lah. Nah, di sinan kepiawaian niniak mamak tu. Tu ndak bisa lo kito maajakan dek kan ko Datuak Dako. Tu memang lah nularinyo nah. Lah kalbunyo lah yang berbicara kan. Nah, sudah tu, bako, kok lai balabiah dari balih kapan, dari langkok-langkok pado kapayah tako. Baru dipagunokan untuak bata'ali, untuak manyapuluah. Iyo, tamat kaji. Indak. Iyo, atau tamat kaji tadi. Itulah singgo itu, dah lo dia. Itu pun lah tahu lah pokok ko. Artinya, urang samo-samo mambantu sini. Nah, mangaji samalam itu kewajiban dek bako. Karano dek bako ko, yo, dari bapak tadi, alah di rumah urang namo. Yo, penghargaan karano mamak awak, kakak awak, lai babini ka rumah urang, lai baranak itu. Dan angkok babini tu kan, dek karano urang tu dak lo urang sembarang, dan awak dak lo urang sembarang. Nyo sabananyo pasan itu baitu lo nah. Nyo kan mati ko bak ibarat iduik. Iduik artinyo setelah nyo lahiekan dek ibu, nyo sambuik di bapak. Kok laki-laki nyo azankan, Ya. kok padusi nyo kamatkan. Jadi kan samo jo itu. Nah, artinyo mangaji samalam tu, nyo pangku di bapak. Nyo pangku di induak. Sebelum di rahim ande, di kanduang bapak. Ah, tu. Makonyo, alhamdulillahirabbil alamin. Atau alam, alam roh, alam rahim, alam dunia nangko, alam barzah, dan alam akhirat. Di ande ado alam ciek. Ah, ko ketua kaji, ko yo jatuah ka kanai mato dia. Manyunggiang-nyunggiang rawang ni. Begitu mulianyo ande ko. Tapi begitu jarihnyo apak ko. Itulah sudahlah anaknyo mati. Nyo mangaji samalam lo lah. Yo itunyo nan ado, karano padi ado di kapuak, namun batumbuak tu jadi sagun lai nyo. Gulo namo ko dak ado, gulo katiko tu tabang tabu tu titiak je tabu tu. Lah lamak sagun dako. Ban ko sagun dibuek, ko dak bakuah. Ko bakuah tu manyagik-nyagik madek tu. Tapi kalau sagun dah tapaso lah batarik muncuang. Kini, manyagigik makan sagun. Bagi aia bagi. Jidang kapado, bahkan Angku Datuak yo. Jidang sagun kapado Angku Datuak tu. Bagi aia. Garaman dak ado. Sagun ko sabananyo dak ado alasan. Sabananyo bukan untuk dimakan, tetapi begitu sedihnyo urang. Dah kok ka makan sagun lamak doh mah urang. Eh, tapi itulah pribadi urang kito itu ino jadi. Ya, karena iyo ndak dapek, ndak mengerti tata krama. Ngaji samalam. Sudah tu, bata'ali. Bilo tu bata'ali, semakin cepat semakin baik. Kok dak bisa dimaimbau urang, awak manta'ali, ndak apo. Kakak awak, karek awak. Sudah tu, batamaik kaji sampai 10. Tu bako ado 10-10. Tu kok itu tu dalihnyo banyak, tapi dalihnyo pun ndak lo tahu. Jadi kecek ndak tahu tu bang ka bakawan. Jadi sesuk mangon itu tu malah dak ado lo mulerek lah. Ya. Berarti tando ado ka dasar urang mangokai. Cuma pengajian alun sampai kin, kan baitu. Alun sampai kin, ndak itu tu mungkin di pengajian lain itu bisa kita bahas ya. Nah, berarti 10. Kalau seandainyo baloko ado bini gak duo, ado gak tigo? Kalau tigo. Tentu, kalau kito ambiak sajolah bininyo tigo. Kalau balako bini tigo, mako di bini nomor tigo, di sinan sampai 10. Baparik kubua tako. Baa kok sampai 10 baparik kubua? Tu dak lo, tu tasasak lo. Kalau seandainya tibo pertanyaan itu, tu tasasak lo jawab lah. Itu sabananyo di sinan kasapakatan urang, gitu. Karano sakali ka dapua. Karano banyak puluah, dapek lo manolong mambarik kubua sakali. Sudah itu, 20 di bini nomor duo, di anak di bini nomor duo. 30 di anak bini nomor nan partamo, bini duo. 40 di rumah ranggaik. Kok banyak rumah ranggaik, bah? Ndak, tetap mano rumah ande, mano ande lah, iyonyo itunyo. Kok dak ado ande itu tu, mano nan dakek dunsanaknyo. Nan sarandeh bapak jinyo, nan sarandeh jinyo. Baliak tu kato lu, Pak. Kan di sahari mati tu. Nah, di sahari mati. Iyo tangih nan bapujuak namo kan. Di sahari penyelenggaraan tu ah. Jadi kan ado tadi kan, yo, bara ala kadar. Iya. Nah, untuk penyelenggaraan. Itu kan untuk nyobo di si mayik. Kan kito, tradisi kito ciek kan tu, mambuek usung-usungan. Nah, usung-usungan tu. Nah, tu kan anak dari nan maningga. Anak pisang, kan itu, Pak? Paja. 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 Beda anak jo paja di sinan. Lah sampai lah dia. Lah. Kalau anak, nan kanduang bana. Iya, iya. Kok paja nan kontan? Inyo kan kontan sudah lah. Iyo. Ado anak Pak Uwo, ado anak Pak Angah, ado anak Pak Etek, ado anak bapak nan sasuku jo bapak awak. Artinyo, kalau seandainyo urang sapanjang nan maningga namo, mako kami salaku anak urang sapanjang, bakarajo. Ayo duo anak urang sapanjang nan digabuang, bakarajo manyalanggarakan itu. Apo karajonyo? Karajonyo sadonyo itu tu, sabananyo. Manggali kubua, mambuek usung-usungan, manyandang itu. Itu paja sadonyo. Kok nan anak, tapi inyo kamatian bapak. Iya. Kemudian baitu juo bako balau nan tu, almarhum nan ko apabilo lah mandi. Di mandi tu di sinan tampak mandi secaro adat, mandi secaro fardu kifayah. Memandikan menurut fardu kifayah. Adatnyo satu dalam fardu kifayah tako. Mancarokan itu. Kalau pangulu nan mati, kambali bacarito tadi nah, basonyo sandang manyandangnyo sia, kan nyo ka malin. Iya. Berarti ngko malin macik kapalonyo. Kok kito ino malin dek lah. Kalau ngko malin ko dak tahu sumbayang, baco macik kapalo kawan. Dak tahu di ma masajik. Yang ko mandua lah. Nah, ikolah. Jadi, malin yang macik kapalo. Sudah tu nan dibau sia? Nan dibau ngko mandi. Nan di pinggang? Nan dibau ngko mandi, nan di badan, itu ngko dubalang. Nan di pinggang, itu bapak. Karena bapak manjabat. Iya. Bukan jadi pejabat, manjabat. Membersihkan. Membersihkan. Manaknyo mah. Ah, nan di pao sampai dok ka kaki. Ha, itu. Kok ado anak nan dibao kamanakan di balutuik tako, itulah satu lah nyo ngabihan pak uwonyo, pak angahnyo, gitu. Mak tuonyo, mak angahnyo kok mati. Ya, karena nyo dari bateh lutuik lah nyo bisa talok, karena di ateh takonyo lah ado urangnyo. Kini tahu urang dah. Tahu urang tu dah. Bahkan kok mati bapak lah. Dia manjawab lah. Nyo sibuk yang kok buek song-song lah, kok nokok-nokok lah, kok motor, bebek kok balo zaman kini, nyo lah sibuk meko. Jangankan ka mangawal apak urang. Apak inyo mati tu di. Di baliak ateh, Pak. Mambuek usung-usungan tu. Kalau nan awak tangkok tu, ado pesan tersirat di sana. Baa kok paja nan bakarajo sadolah. Baa kok dak urang lain? Baa kok dak urang lain? Dek awak manangkok itu nampak. Iyo. Mangkok paja, pasti paja ko berbuat nan terbaik untuk apak. Kok diupah ko urang, berbuek usungan-usungan patah awak gitu. Tangah jalan ko tu lah talapeh mayik tu. Tapi kok paja, bapaknyo nan ka salamaik sampai ka kuburan. Situ di kuburan bang kok paja nan mangali, ba supayo rancak kuburan apak. Antah apo, baru ka dimasiahan mayik, nan kuburan runtuah. Tatuduah mayik, dak sumbayang, dak banyak, dak banyak ke. Iyo. Ha. Tu kalau nangkok tu. Nan guno tuyie palantang jari. Nan jari ko bapak. Iyo. Nan tuyie ko iyo paja. Bisa paja, nan tugeh paja pi duo. Imbau datang suruah pai. Iyo. Tu nan paja. Kalau anak, batambah jo balapia. Jadi, jangka tapi jo balapia tu. Jadi artinyo, sarupo nan kito bicarokan juo, nan usung-usungan ko sabana, ko yo harus awak lestarikan. Kito selaku paja harus tahu, harus bisa. Sudah tu selaku bapak harus pandai. Karena iko yo adat dan tradisi lamo awak. Iko kaba kito tarimo, tu ndak tahu persis lah. Carito ka carito, bukan gajah-gajah, carito ka carito. Nabi Daud itu pandai bengkok basi. Tapi usung-usungan ndak jo basi. Ya. Jo kayu, kaba. Jadi, mayat ko sabananyo anti terhadap logam. Tapi kito bukan main urang-urang tu, tu ado dalil urang-urang lain tu, ya, usung-usungan jo basi tu, tu urusan urang tu. Batua nyo alah jo kain, nyo alah kasua, ndak kana logam. Tapi logam ko biaso labiah kok basi, kan dikarek lah. Ya. Sadangkan balo ko kito mengharapkan suci, andaknyo ditarimo tanah. Tapi ndak mahino nagari lain awak. Iya. Itu mungkin ado lah kesepakatan tu, ya. Ya, mungkin kok di nagari lain ko, sampai lah kaji sinan. Ya, katokan kok lah di kota besar, di mano batongnyo cari? Iyo, iyo pulo. Nah, kok di awak masih lestari di awak kan? Awak masih. Kebetulan iyo batong iyo banyak. Iyo banyak pulo. Tapi nan arti di sinan tu nan diambiak hikmah, Pak. Itu sado-sado batanggung jawab dalam hal itu. Nah, sabananyo hikmahnyo itu samo bisa manangguang, pandai manjawab. Ah, tu ah. Dan ada pertanggungjawabannya. Jadi kok selaku anak urang, selaku anak nagari Gawang, urang Gawang, ko memang yo harus tahu dengan iko, tahu dengan tugas awak masing-masing. Kok sebagai bapak awak, apo tugas awak, sebagai anak, apo tugas awak. Nan magiah tahu itu, anak nan kok tahu tugas karena bapaknyo beritahu. Ya. Kamanakan nan kok tahu tugas karena mamaknyo manarangkan kini. Ya. Iko indak. Bapaknyo lah bak cek tadi. Nyo ndak tahu. Apalagi bapaknyo tu ndak urang, kito urang sumando, kito urang lua. Dan ndak lo mangaku mamak dek awak. Kok lah mangaku mamak, padiam sajo. Sebab kito urang Pariaman lah, kok suko, kok pagawai negeri, rumah golongan-golongannyo ado, sakiannyo butang. Tapi kok tukang panyaki bauak, yo, ndak ado nilai. Mako, bajinyo urang tukang panyaki bauak tako ka maaja ka anak, sadangkan inyo dak dapek palajaran dari mamak. Inyo kan inyo iduiknyo iyo. Kan disuruah mamak nah. Itu. Jadi sebaiknya ada apa, bak mulai cerita meliputi tadi, baso ada pesan tersirat. Kalau seandainya kita barang sumando, baminantu di urang lua, usahakan mangaku mamakkan kepada di Gawang, ya, ke untuak terutama sekali tentu, iduik, kepada apo, inggok mancakang tagang, tabang basitumpu. Iyo. Tabang basitumpu, inggok basicakam. Ya. Dilapeh oleh mamak, ditapati mamak. Ya. Dilapeh oleh mandai bapak, ditapati mandai bapak di kampuang urang. Di mano aia, di mano buminyo pijak, sinan langik junjuang. Di mano rantiang patah, sinan aia sauak. Jadi, inyo mamakai adat. Jan dianggapnyo sabagai nak samang baso kamanakan di balutik awak. Tapi parlakukanlah inyo sabagai baa jadi kamanakan awak. Sabab inyo minantu awak. Iyo. Supayo apo? Nan kok bisa dengan kok, bukan nak ka baradak jo inyo, bukannyo ka baradak jo awak, indak. Tapi katurunan awak, anak awak, cucu awak, kamanakan awak, bako ado ndak bako yang di Gawang, gitu. Bako paralu ndak itu ndak. Iyo nyo buruak jalan lah carai. Ya. Kok kito kaji buruak tu ah. Babaunyo bako jadi urang sumando awak, jadi minantu awak, ya. Nyo nak ko amak, ya. Mati nak baka. Sia manukong? Sia manukong ka pandam kuburan awak ko? Ya. Inyo. Nah, mungkin bapak surang. Tapi nan kok ado mandukong kin ke adat, inyo baradat ndak? Ya. Diperadatkan ndak inyo dalam nagari Gawang? Tidak kan? Kalau seandainyo elok, baban tu mah. Turun mandi, Lahianyo, lahia anak. Lahia anak partamo, tungkek anak kaduo, nomor tigo, dan datang manjua nomor ampek, dan tabangkalai. Bagati. Mano lo ka paja ko? Sia nan ka mandukuangnyo ka rayie? Sia nan ka mandukuangnyo kok ka rayie turun mandi, kekah pakai gombak, sunat rasul, tingga urang basuku. Mano do ko? Itulah pak mamak jadi, tu litak mamak ni. Kok ado Mak Dang. Mak Dang tukang jujuang. Cabiak-cabiak utang sarawa Mak Dang ni mungkin tu. Alun paja lah. Nah, itu tujuannyo, itu bukan mambari beban ka urang, indak. Tapi sabananyo supayo ado katurunan anak tako, induak bakonyo di Garuang. Dan anak cucu tu nyo baradat pulo di Garuang. Nanti lah sampai jo gadang, tibonyo lah mati, gitu. Ado tampek mangaji samalam ni. Sedangkan kita tertata oleh adat di dalam salingka nagari tako. Tantu rancak jadi, baketurunan rancak jadi. Apo nan kurang? Namo lapeh terapi tu,